Sampai kontol katanya. Bentong isinya banyak. Ini malu tadi mampir tuh di pasar Puri. Gajian kali abang punya duit ya? Punya, iya situ yang tempat babene lu. Ah, anak kita mah masih kecil banget. Wah, itu bawa apa lah? Oleh-oleh bawa itu kesukaan saya, bawa nggak? Bawa. Oh, pelarcikan. Bukan. Ini pegang. Paha, bawa. Hai, Nenel. Mas, naga. Kayak monyet beneran ya? Nong, Mil. Percuma kalau nggak dimakan. Ini bawa tadi beli mahal-mahal ya. Kalau ini ntar buat si bule. Oh, beli paha ya. Ah, bule, gua kasihan sama lo berdua sama si Menel. Enggak, ini bakso campur. Kata dia sama kita anjing header. Suka makanin sepatu. Aduh. Lah itu kan kesukaan lo bule sama si Menel. Ya itu roti. Wah, tuh ketabrak uang tuh. Atau oleh-oleh sepatu kata dia mau gua anjing header kali. Itulah. Nah kalau yang ini ada lagi mahal belinya. Enggak itu mah. Enggak. Tangkang aku aja enggak. Bukan. Itu namanya player chicken. Masa iya bungkusan rokok? Sangkanya tukang sampah kali. Iya, gua salah milih. Lu jijik amat lu megang begituan. Ntar juga ada yang ngancam tuh sepatu gua. Setan. Atau gua langsung pakai sapi gitu. Iya mungkin gua salah beli Menel. Ya padahal mah gua belinya kesukaan lu pada. Kirain masuk kaki, sepatu. Hah? Boro-boro duit. Si Roland minta beliin motor. Motor apa lo? Oh, emang ada emang sekarang motor memek kan itu ada. Iya kata cucu gua juga kan kata motor memek. Oh motor yang patatnya nembrak. Ya yang setanya kayak jepretan. Iya itu mah motor memek. Mek jangan disatuin. Apa yang dicolok? Tuh dia mah pengen sepeda listrik. Oh yang dicolok? Ya Dede pengen sepeda listrik. Aduh wah kalau nyampe mah kesini dari sono tuh mobil dulu wah mau pulang itu. Enggak. Ngomong-ngomong malu. Ya, gua mau ke dalam dulu ya. Ayo bang, saya antar Sebelah. Iya. Anak-anak lu tunggu di sini ya. Iya. Lu masak air. Masak air di belakangnya. Buat apa masak air? Buat nyeduh dulu. Emang buat apa? Ayam negeri apa masak dulu? Buat nyeduh kopi. Ada tamu. Ya. Campurin kopinya sama utan. Assalamualaikum. Wah, bekuk anjing. Assalamualaikum. Oh, ada mandor bunyi bang. Assalamualaikum. Aduh, anjing keluar cecek.